Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ajmir. Foila cúrut aijjar hóboror surkí. UN or hákikottu óiyattái Bormát de feçáile aró mamala dhoóñr ói zaigói buli hoói dóñk lagaiyé Aung San Suu Kyi. 3.4 miliyon nicár dabai loi Mongdot aiyér dé Mogor garí ekkán dóra háiye Aikkafot. Bon gorí diyé Atongwadi Thuor Wiratur Facebook account. Noiya elzam lagai militeri ókkole maradóra gorí thiañ gunári lowat asé Ruáingga ókkolottu. Hóboror kúlasa. Bormar bout zagat insáni hók ókkol mari ódde thaimot decór hás buddí doiya ar foreign minister Aung San Suu Kyi Canada sóforor baade Swidenot foóñsi Swidenor Prime Minister loi híbar ofisot hóboror konfarens uggúa goijjé. Zibát Aung San Suu Kyi ye ki hoiyé buli hoilé, militeri ókkole Ruáingga ókkolore zulúm goijjé dé híinor hákikot toiyarthái Bormát zadde óile mamala aró bari zaibou hoói dóñk lagar torika loi Aung San Suu Kyi ye hoiyé. Insáni hókolla hájodot táki larái goijjíl dé hé Aung San Suu Kyi ye ehón híbar nizor decót homabadi koum ókkolor uore neháyot zulúm solédde híinor hákikot tuáibolla duniyar ettahadi tonzim UN or fáisalare no mani militeri ókkole zulúm goijjé dé híinore lukai rakíbolla duniyar muúntu misá hotá hoói kucíc gorát asé. Ziínor zoriya duniyaye cántir sinnó hísafe sintó dé Aung San Suu Kyir uottú dec bidecór siyasotdar ókkole biccác tuli felér. Arkanot Mog ókkole nicár dabai besakina gorédde mamala loi foittí háftat ek dhái no arek dháiyoré hókumotor zimmadar ókkole gereftar gorát asé. Gelde 11 taríkor dino lak lak nicár dabai loi Aikkafottú Mongdot aiyédde garí ekkánoré andacá gorí fulise cek goijjé dé ottót 36 lak nicár dabai loi Mog ekzon gereftar goijjé buli Aikkafot nicár dabai ókkol dóijje dé héçe bútore ebaror híbat biyaggúlonottín aró bicí buli hoiyé. Ar ehónor ret motafeke nicár dabai híinot 10,000 lak thiañ foijjonto asé buliyó fulisor torfóttu hoiyé. Naforoti hotá ókkol foilai fura Bormát dórmo adde koumor bútore hoijja lagai doiyar gujjali Thuor Wiratuye Facebookor moidan estemal gorí naforoti hotá foiladde híin bon goríbolla Facebooke yar age bout motto húciyari dil dé asé. Lekin Wiratuye no mani post ókkol tulát accíl dé híanolla Facebooke toitta híbar ekón ek mácolla bon gorí diyé buli Wiratuye areggúa Facebook estemal gorí vidiyo niyolai hoiyé. Facebookor moidan estemal gorí hoijja lagai dedde héndilla aró hásti ókkol asé dé híinor ekóno bon gorí felon sá buli Rengunottú hórkoti ekzone hoiyé. Arkanot zimmadarit asé dé militeri ókkole hefazotir ham goríbar zagat Ruáinggar fara ókkolot zai zai noiya elzam ókkol di Ruáingga ókkolore maradóra gorí thiañ gunári lowat asé. Gelde 11 taríkor din zuúror badolóti militeri ókkol Mongdor uttore Cílhalir Borfarat zai duainna ekzonoré nicár dabai há buli hoói elzam lagai gaadde duan agagura bisari bekanuni kessú no fai baade yó duainna uáre maradóra gorí duanot fail dé thiañgín loi félai mal samanagíno luksán gorí félaiyé buli farattú hoiyé. Arkanot asé dé Ruáingga ókkole honó dhílla feçe báte soledde ottót dhái dhái militeri ókkol farat góli thiañ loi zargói dé híinor zoriya uácca tákibar hálot foida ór buliyó hoiyé. Híyar baade hefzáhana ekkánot zai báñgi suri félaiyé buliyó hoiyé. Ar vision soóiya ókkol beggúlunore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.